Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame taas mudelil baseeruvat mahtude analüüsi, aga fookus on seekord nende ajalisel muutumisel, ehk siis põhirõhk on muudatuste analüüsil. Me alustame sellest, et vaatame, kuidas esmalt mahtusid kätte saada Autodesk Revit mudelist. Seejärel liigume ka analüüsiga kaugemale, kus siis kaasame mahtude tähenduses juba üksikud komponente ning materjale, millega üldjuhul modelleerimise pakett pole ise suuteline toime tulema. Meie oma näites kasutame selleks Autodesk Navisworks tarkvara. Ja päris lõpus kasutame ka analüüsimoodulit, et võrrelda eelnevat mahtude väljavõtet uuega ning teostame nendest mahtude väljavõttest ka tabelpõhise ekspordi, et seda saaks näiteks jagada erinevate osapooltega. Meie siin juhul räägime siis Microsoft Exceli formaadist. Olen seega avanud esmalt Autodesk Revit tarkvara ja ka projekti Hospital Architecture, mis on siis leitav näitefailide kataloogist. Peale mudeli avamist ma liigun Project Browser paletile ning 3D Fuse sektsioonist avan siit hetkel 3D Architectural Third Floor. Teen topliklõpsu selle peal. Seejärel endiselt Project Browser, kerin veidi alla poole, kuniks näen Schedules Quantities. Mul on juba olemas esimese ja teise korruse uste kohta spetsid, teen seda ka kolmanda korruse kohta, seega kasutan olemasolevat ukse spetsi nii-öelda mallina, teen parema klõpsu, level 2 peal, Duplicate View ning Duplicate. Vastav vaade kohe ka avatakse, aga esmalt ma nimetan selle vaate ümber, parem klõps ja rename ning level 3. Seejärel ma redigeerin spetsifikatsiooni, et see kehtiks kolmanda korruse jaoks. Propertise paletil valin Filter ning Edit ja seejärel Filter paanil olles Filter by Level equals ning Level 3. Seejärel liigun paanile Formatting, valin Count parameetri ning ütlen, et soovin selles tähenduses saada kogu mahtu Calculate Totals. Klikin seejärel OK. Seejärel minu spets kuvab mudelil baseeruvad mahud, seda siis hetkel uste tähenduses. Ma võin panna vaated ka kõrvuti, liikudes ribapaanile View ning Tile, sulgen võibolla algvaate ja teen uuesti View ning Tile ja seda 3D vaadet veidi suurendan. Kui ma nüüd valin mõne spetsifikatsiooni rea, siis tegelikult valitakse ka mudelis vastavad komponendid. Võibolla suurendan mõnda ala veel ja näitan lähemalt, et kui ma valin mõne rea, spetsifikatsioonis, siis ka mudelis või teistes vaadetes, kus need komponendid eksisteerivad, ka seal need valitakse. Olles näiteks ühe rea peal klikkinud, ma liigun seejärel 3D vaatesse ning View Control Bar ribal valin Temporary Hide Isolate ning Isolate Element. Nüüd on kuvatud vaid need elementid, mis on seotud spetsitabeli reaga. Ja neid on üle terve hoone kolmanda korruse. Olles sellega põgusalt tutvunud, ma hetkel klikin uuesti Isolate nupul ning Reset Temporary Hide Isolate. Taastan eelneva esituse. Seejärel avan siia kõrvale veel ühe vaate ja hetkel huvitab mind Export 3D Fuse 3D Exterior Export. Teen sellel topeltklõpsu. Siia kõrvale võtan ka ühe spetsi vaate veel, nimelt Schedules Quantities ning Panel Schedule. Veendudes, et spetsi vaade on hetkel aktiivne, siis Propertise paletilt Other sektsioonist Fields ning Edit. Ja lisan ühe uue parameetri, Available Fields sektsioonist Area ning klikin nupul Add Parameters. Paigutan selle parameetri nii, et ta oleks alt teine, saan kasutada Move Parameter Up või siis Down. Seejärel liigun Formatting paanile ning Fields sektsioonist valin lisatud parameetri Area ning ütlen taas, et soovin saada kogu mahtu Calculate Totals. Klikin OK. Panen tähele, et uus veerg on nüüd sellega lisatud ning arvutatakse ka kogu maht. Ka siin töötab analoogia, mida me nägime uste juures, et kui need kaks vaadet on mõlemad kuvatud, siis klikkides ühel real kuvatakse ka 3D vaates vastavad komponendid, ehk siis valitakse samad elementid. Selliselt on siis võimalik lihtsasti saada teataval määral kätte mudelpõhised mahud Autodesk Revit tarkvara näitel. Ma sulgen need vaated ja sulgen ka projekti File Close. Muudatusi hetkel ei salvesta. Ja seejärel käivitan nüüd Autodesk Navisworks tarkvara. Peale tarkvara käivitumist klikin Open ning näidis valida kataloogist valin Hospital Quantification .nwf. See siis kaasab endas teisi lingitud faile, seetõttu laiend nwf, klikin Open. Autodesk Navisworks tarkvaras on mahtude väljavõtteks töövahend Quantification. See Quantification on aga seotud toodete ja ressursside halduspalettidega. Nendele pääsen ma ligi nii Quantification paleti vahendusel, kui ka siis näiteks View, Windows ning Item Catalog
ja Resource Catalog. Valin esmalt Item Catalog ja minu vaates kuvatakse see hetkel minu mudeli all. Kuid võin vabalt seda siit ka välja tõsta ja paigutada hetkel nii nagu parasjagu meeldib. Paneme tähele, et see Item Catalog sisaldab hetkel teatud struktuuri ja seda siis toodete tähenduses ja omakorda igal toote artiklil on ka klassifikaator. Siin hetkel siis kasutame WBS, mis on Work Breakdown Structure, kuid võiks kasutada siis ka näiteks kohaliku standardi järgi seda. Kui ma valin siit mõne alamstruktuuri, siis paremal pool panen tähele, kuidas seda toodet mahu tähenduses kokku võetakse. Ehk siis mul on siin paan Item Calculations ja milline mudeli parameeter, milliseks mahu arvutuse parameetriks saab. Olles Item Catalog paletil, saan ma siit hüpata Resource Catalog paletile. Siin me näeme juba erinevaid ressursse või materjale, mida siis mingi toote jaoks on vaja kaasata. Ka siin näeme struktuuri, kuidas on see hierarhia tekitatud, ja ka RBS koodi, mis on siis Resource Breakdown Structure. Kui ma valin mõne ressurssi, siis jällegi näen, kuidas mahtu kokku arvestatakse ja seda kõike on võimalik mul ka muuta. Sulgen Resource Catalog vaate, liigun uuesti ribapaanile Home ning valin Quantification. Sulgen Sheet Browser paleti, kui see peaks kuvatama ja keskendun Quantification Workbook peale. Lisaks aktiveerin vaate Viewpoint paanilt hüpikust. Valin Structure ning pööran seda vaadet selliselt, et näen vai vundamenti. Nüüd liigun ribapaanile View, Windows ning aktiveerin paleti Sets. Quantification Workbook paletilt valin alamstruktuuri Substructure, Foundations, Standard Foundations, seejärel Wall Foundations ning Continuous Footing. Valikugruppides on mul juba defineeritud üks vundamendi komponentide valik ja ma soovin seda kaasata nüüd mahtude väljavõttesse. Selleks tirin vasakut nuppu all hoides selle Continuous Footing rea peale Quantification Workbook paletil. Panen tähele, et paremas sektsioonis on need komponendid siin nüüd kokku arvestatud ja seda siis nii summa summarum, mis on siin üleval pool sektsioon, kui ka siis ühe kaupa alumises sektsioonis. Liigun uuesti Items veeru juurde ning valin siit nüüd rea Column Foundations and Pile Caps ning selle alasektsioonist Pile Caps. Mudeli alas teen kliki mudelist eemal, et valikugrupp tühistada ja valin ühe plaat rostvärgi. Kui üks komponent on valitud, soovin valida kõik analoogsed komponendid, selleks ribapaanile Home, Select Same ning Same Type. Seejärel, et saada need Quantification Workbook paletile, on ka alternatiivne võimalus, nimelt ühe plaat rostvärgi peal teen paremat lõpsu, valin Quantification ning Take Off to Pile Caps. Teen vasaku kliki. Mahud on sellega kokku arvestatud ja seda siis nii ühe kaupa kui ka summa summaari. Kui ma teen mudelist eemal ühe vasaku kliki, panen tähele, et need komponendid, mis on lisatud mahtude arvestusse, tõstetakse esile teissuguse värvitooniga. Kuid mul on alati võimalik see välja lülitada klikides nupul Hide Takeoff või siis vastupidi Show Takeoff, et uuesti need taaskuvada. See lihtsustab kaasata valimata komponente mahtude analüüsi. Valin nüüd teise vaatepunkti, liikudes Viewpoint paanile ning siit hüpikust Missing Doors. Quantification Workbook paletil valin sektsiooni Interiors, seejärel Interior Construction, Interior Doors, Standard Interior Doors ning Wood Door Single. Mul on võimalik kasutada töövahendit Virtual Takeoff, et märkida ära mõni puuduolev komponent, aga arvestada ka sellega kui mahuga. Selleks olles välja valinud vaate, kus näiteks mõni komponent on puudu, klikin ma Virtual Takeoff ning valin siit Create in Wood Door Single. Ehk siis hetkel ma tahan märkida, et üks uks on puudu. Ja muidugi ma soovin seda ust lisada siis samaväärsete uste mahtude väljavõttesse. Valin Create in Wood Door Single. See läbi tekib ka minu paremasse sektsiooni uus rida, kus siis on sulgudes No Name ning lisaks ka väike kaamera pildikene ikoon, millel klikkides ma naasen tagasi, mis vaatest ma selle virtuaalse väljavõtte just kui tegin. Loomulikult ma soovin nüüd täiendada enda vaadet infoga, et mis siit siis puudu on. Selleks liigun review paanile, valin draw ning ellips ja tirin selle ukse asukohta ühe ellipsi. Lisaks panen siia ka teksti, tekst ning tekstikasti kirjutan näiteks uks puudu. Ja okei. Nüüd
Kasutan navigeerimise töövahendit, näiteks Walk töövahendit, ja liigun ruumis edasi, kuniks võibolla näen järgmist nii-öelda probleemset asukohta, kus jälle on uks puudu. Kasutan taas sama protseduuri Virtual Takeoff Create in Wood Jaw Single. Vajadusel klikin uuesti kaamera ikoonil, valin Draw, Ellipse, ja lisan siia sisse ka teksti, uks on puudu, okei. Okay. Kasutan jällegi navigeerimise töövahendit, Virtual Takeoff, Create in, Auto Single, Draw, Ellipse ja tekstina panen lisada uks ning okei. Okay. Seega mahtude väljavõttesse, mis on küll mudelil baseeru, on meil võimalik kaasata ka niinimetatud virtuaalseid mahtude väljavõtteid, et see läbi mudel põhist kokkuvõtet täiendada, korrigeerida ja kui nüüd siis see teavitus edastatakse projekteerijale, siis vastavad komponendid lisatakse ning meil on võimalik värskendada ka siin Autodesk Navisworks tarkvaras mahtude väljavõtet ja teostada ka muudatuste analüüs, mis on näiteks muutunud võrreldes eelmise seisuga. Hetkel olen Autodesk Navisworks tarkvaras lõpetanud, mis tõttu ma klikin siin New nupul, ei soovi salvestada viimati tehtud muudatusi, vastan no, nii et jääb just kui tühi projekt avatuks. Ja liigun uuesti Autodesk Revit tarkvarasse. Siin klikin Open ning valin taas sama faili, mis ka varasemalt lahti oli, Hospital, Architectural ning Open. Peale projekti avanemist valin Project Browser paletilt 3D Fuse ning 3D Architectural Third Floor doppelklõps. Suurenan vaadet, nii et näeksin osasid puit uksi ning valin neist ühe. Seejärel teen parema klõpsu, Select All Instances ning Visible in View. Panen tähele, et kokku on neid 136. Ja projekti muudatus näeb ette, et need uksed on vaja välja vahetada, kas siis teise tüübi või näiteks muuta nende laiust kõrgust. Hetkel teen seda väga lihtsalt, propertise paletilt tüübina valin lihtsalt teise mõõdu, näiteks selle. Visuaalis minu uks muutub madalamaks ja seejärel loon uue ekspordi siit Autodesk Navisworks tarkvara jaoks. Teen seda ribapaanilt Add-ins, External Tools ning Navisworks. Kuvatakse Export Scene As dialog. Enne, kui ma teostan faili ekspordi, ma klikin ka Navisworks Settings nupul ning veendun, et need sätted oleksid selle näite jaoks korrektselt paigas. Näiteks Coordinates oleks Shared ning Export oleks kui Current View. Kuna hetkel ma mingi muudatusi teinud, siis klikin Cancel ja näitefailide kataloogis ma kirjutan üle olemasoleva ekspordi Hospital Architectural Level 3, kuna just selles korruse vaates plaanis ma muudatusi tegin. Klikin Save nupul. Jah, soovin asendada küll. Luuakse uus NVC fail. Peale fail loomist liigun ma tagasi Autodesk Navisworks tarkvarasse ja avan siin juba eelnevalt lahti olnud projekti. Klikides Open ning Hospital Quantification Open. Liigun ribapaanile Viewpoint ning valin vaatepunktina Level 3. Quantification Workbook palett peaks olema endiselt avatud ja liigun siin sektsiooni Interiors, Interior Construction, Interior Doors, Standard Interior Doors ning Wood Door Single. Vajadusel saan värskendada kõikide alamlinkide sisulist poolt Navisworks tarkvaras, kui liigun Home ribapaanile ja valin Refresh, kuid seda tehakse ka mudeli uuesti avamisel. Kui ma vaatan Selection Tree, siis panen tähele, et see koosnebki tervest reast erinevatest NVC failidest, mis meil samas kataloogis ka paiknevad. Peale värskendust Quantification Workbook ja liigun nüüd paremasse serva, klikin Change Analysis peal ja valin Analyze Changes. Nüüd toimub muudatuste analüüs erinevate versioonide vahel. Kui see on teostatud, siis tuleb tähele panna lisa ikoone, mis tähistavad, et kus ja mis on muutunud. Näiteks selle ukse juures ma näen väikest sinist lisa ikooni, mis siis rõhutab, et siin on toimunud muudatus. Lisaks paremas sektsioonis, kus on summa summarum väärtus, ka siin staatus veerus on märgitud, et muudatus on sisse viidud. Ja kui ma vaatan üksikud tabelit üksikute uste osas ja kerides siit ribas, siis ma näen, et ka siin on jällegi osad uksed staatus veerus tähistatud kui muudetud. Kui ma omakorda liigun sellel muudetud real paremale poole, siis ma näen ka muutust parameetri tähenduses. Ehk siis mulle lihtsalt ei öelda, et midagi on välja vahetatud või muudetud, aga ma näen ka varasemat ja uut väärtust. Hetkel meie Revitis vahetasime välja ukse kõrguse või muutsime seda,
siis Model Height Veerus on ka siin üks sinine kõrv, mis ütleb, et varasem väärtus ja uus väärtus on just sellised ja mis on ka erinevus. Ma liigun nüüd uuesti vasakusse sektsiooni, kus on WTO Single, teen siin parema klõpsu ning valin Select All Takeoffs. Seejärel uuesti paremasse sektsiooni Update ning Update Selected from Model. Kui ma seda teen, siis kajastuvad nüüd siin ka uued väärtused nende märgitud komponentide juures. Ning staatuse juures kaob ka indikaator, et midagi on muutunud, sest me värskendasime enda mudeli uuele seisule. Mahtuda väljavõtet on võimalik ka eksportida näiteks Microsoft Exceli tabeliteks, selleks Quantification Workbook paremas servas Import-Export ning valik Export Quantities to Excel. Valin näitefailide kataloogi, hetkel jätan vaikimisi nimetuse, klikin Save. Peale eksporti pakutakse mulle ka võimalust see Exceli fail kohe ka avada, klikin Yes ning näen väljavõtet jagatuna erinevatele Exceli töölehtedele. Sellega vaatasime põgusalt, kuidas kajastub virtuaalses ehitusmudelis projekti muudatus ja vaatasime ka võimalust, mis ja kui palju on muutunud ning seejärel värskendasime sellele uuele seisule ka enda virtuaalse ehitusmudeli.